bulungu bakama okedila mboko mokijaza kovatona kanga dembo we ogo nungambo tomba atetela jola mahaka bulungu batetela katate panjo tumba erana atetela vadembo ya retrouver atela vanambo elola yanganda kana atetela mininde ambo tomba nyesa bulungu bakama okedila mboko mokijaza kovatona kanga dembo we ogo nungambo tomba atetela jola mahaka bulungu batetela katate panjo tumba erana atetela vadembo ya retrouver atela vanambo ana ngeso ana wasi sankuru dudu ngomba nyosha moyo ahole chi watu yelanyu dimbia dimitenye kwe fula kama mbalanja ngelo monde entier nu wanewa watu to yelaka lokongo ka kiso olohe ya malande eloto tambo bouger naka nyamela alo sankuru la tiwo tadimbo elota ko shi decision sha to yale paka ngangu la anja to shilo pepe tambe na pala studio elola mbolongolo onanyu ona ngenyu la kinyu le papa Marco Koko papa Marco Koko ndeke malaso régulièrement à Kinshasa bija sekala la njangelo ayo to temena ya ndaye mais we kola yema ya organisation la njangelo on a yele o diaspora di Sankuru mbalaka tondo peut-être kala lo Sankuru chote keta di Kambusu baga sombolongo la chosa wala ande yema diaspora di Sankuru ayangawo vision ka kiwelena chenda tawacho aso peut-être mbalaka nano atetera wanga mijalonya lo saka papa Marco Koko la ko chamo moya odudu la kolongola yayo fula meke do lambonge na ngena da monga laye saka shoke nakali sato menakali wa emission wasale la takina lana bo on takataka na kone shula wota uyi tala tundu ka kie da teketa me samba kalo kosola ubone tambo kumana do lao makoka we milo saka tika do la beta o yayo ka pelo mena le saga pas marqué avant quand tu étais malade dibola datondo malongero kakona kiye ande yo somba yala dimbola waka dudu alongombe waka chiwate nde malanja angelo malende elo dimi malanja angelo o mala la Belgique la Belgique lo somba wa Liège OK le kokuja chimi aya yemeno nyikambe le kombe mi la 2000 anache ti koleko la so ndire mo so che pakaleko OK mais hatu hera kaso sunja ka de temps en temps damenda to yiwo itomo chiti sula da sala kalindo la kaso lo saka lo komboye minjo sembola imaye kolo damenda aka ba ko mane wiwo lo saka yama papa Marco Koko lo tanga saula ande yimana ngeso ona lo Sankuru wa kinyu oto chelo ko nyoteka chiche dimte di hole chede yena ka wikolo humba betile tayo kolongola do la chamoyo yama le mimi opelele les ndowoto malena tolonga de mal États-Unis majemba longombe mal Italie ana ngeso wana tolonga papa ta papa mbalonge mal États-Unis dimia denye ko efule na wa Sankuru wana watolonga ka émission wa kinu wa alo Sankuru wa ki du longombe papa Marco Koko diaspora di Sankuru no atiko ima organisation et les diaspora di Sankuru andoso ke tuto tatela so ke tutachoka yima diaspora di Sankuru dudu oko haka dichi eko oloyi wana wasi Sankuru wane wasena lanja wa Sankuru osala satambo toko to la définition do teketa wile o diaspora elo donc teko oloyi wana wasi Sankuru wane wasena lanja wa Sankuru kedi bitone oseko to chela ya retrouvate di mine kono si Sankuru kole kutane malanja wa Sankuru nde kukaka revendicate ndimao liko la tiwolo yoso de fête oso keloko donc oso dikambuda bosan osambuta te la sambuta te amikolo wane wasena lanja wa Sankuru lanja wa Sankuru ayo kokolo ngondo dimi haleye kana yikolanja Sankuru medaka yikolanja Sankuru ayi tadi dimi lokla Kinshasa be mian la so yeme mbukaka kao lokani lakaye vate shambo lakato kawo sawo shambo kato kawo sawo edimba so mo chimemba kone wanewenga katena ka wo ikone tambo tokonje tukanyitu che shula wo tukanyita wo ne lakaso donc idée de départ le kanila cela tondo la shunja la lolo mochi ele ngaso
menda kene kasala asika solengolo be jaweso surtout anewele sone wa wara wa West Africa menda kene kachawo lawa kawo au départ ka organisation wasalao ko ekotambie fula ko bonyawa nda sokota mamba ko shola auto yambulo neme pourquoi pas shola wo sala dango dangane lawa kaso enya lo kemo chitaka nyo ko le Sénégal hein une ville kotombila ti woswe kotombila ti woswe mais ville kene oye o malo wolowa ase Sénégal bwane wa sena lanja wa Sénégal vo hawo chie chi one okosho wata zone ase sankuru we koko ase Sénégal wane wa sena lanja wa Sénégal ko vo change organiser principalement l'idée wa départ akachumala mala la France ko vo salo luwa kiwo ku Kongola yema di kuta Kongola kotoka shaka saka yosomba yaoke ya mamba lati woswe lakawo mbijawa hôpital mbijawa école tche structure ka ville l'autre na to tche kwa ya shaka saka ya ville yaoke alors maloko bele shwana watetela wana wasena lanja la mawakiso la kadie sokengo kaka tatehe makawolo le Elena yodi ko takenya élan wa solidarité wa oke autour kahima ko nungu et nous sommes dit mais le kanyira ngane hatoke memala pakala kamuda hema yangane cho shoko ka kanyia ko shola won njala la l'organisation chunda di mochida oke ko lo chunda ne ndaka shoche ta ushana lunya yema okokena kakoka shola woto ko kakasala la kaso engo kama chikawoki te kolonde lone leta hatindi te kolonde lone anange so anewele kana da yema yekonje lo kemo chikawo kasala di kamudi mochone hawutindi bo hateye kana hawutindi kana weko tinda hateye kakona kashimba ndaka weko tinda lusaka lukene cheka chawo ndaka hawutinde shobu leta shobuto mina ditaya njolombo jato danje ya ndina hawato kimanye kana ngandi bala mochi eko engo kemochi kashimba mais peut-être ou hatu mutakati onange so omochi takati oko kelo leke no peut-être le shiro mochi tole meteno tomochi taeni malo koma kata utaka lokani done sholao atuka to hembe to sali chunda dawoke chunda dana wa sisankuru wane wa sena lanja wa sankuru kele la mayo tunga tambo créer chunda nye kele tende kakona kabuka so sala akaso lokani te yekwe fula shopo maka sensibiliser anawa sisankuru che da ndo anawa mato ndana wa pami da show assumer identité wa kiso en tant qu'anawa sisankuru la dikoda keso shopo mbaka to sala effort che wa chumanya wa moyen assurer okonjelo ka moyen wako katokimanye sala ya ngango mochi kometa ngaloloyi kombija kalonjolo to sanaka cho koto lembete kema keteko engo kanya ebe la dikola soto shopo mbaka ndaka tambo Kongola tambo chumanya engo kemochi mais sentiment ka confiance pour mbaka mboto et da sentiment ka confiance pour mbaka mboto mais pour mbaka menya concrétiser kenet ka mboto Kongola ko kani kosho mona ohambo tu réaliser enda katayo ko kasala kambwaso akina wikoto alors à ce moment ketayo tokimanye mais kena kalanga so sala ele pour l'intérêt communautaire hatolange saluko ne a elo paka tokimanye pa kutonutu tokimanye pa kana selene kema donc o malako kele takasone chunda daso lu sens que ndolo ha koso daone kele kateye ho show mendaka kambunjeke ya koche ya sankuru mais l'organisation wa kiso te ko la administrateur un administrateur par territoire d'origine kalu sankuru de sorte que ndeka yoto chumanya ka sango yo malole kalongo la kamboche weta lole kalongo la tokanyito mole kalongo ko show menda le konje lo kaso tokanyita kona tako kaso mona wa show réaliser ndo malenda ko kaso tate ndaka kunjelo ka kiso kambeni okonga sombele okolokani leso lo wonya wakakioni teke ka ditateka mais nyambo sala moko ngondongana
taka mengo ndo Côte d'Ivoire chidi kumila chende Non, ça c'est très bien. ataya leja mais en tout cas le kanila so pas kashokoma en tout cas là makatombe le kanyi anja wotu ndo waka Congo sona. Ça c'est très bien. Waka Congo sona wakenya ngandika ki woda chuche munga ensemble waka Congo sona ndo vraiment akasha ngandike fulando oseko to chela kalongola hionge done hetambo sala dikamodangane akadidi malo kombada paka mungala so kame keneka konge wele to chateau kanyi alanga so sala aho mamanda shoki sala keso kashawo mais chote kolo tetema la mitadone oui. Ah oui, wa sala lo sankuru we koto mais totate to koyango chete tondo kanga ndaka tambo konje yangango mochira ti wo chete wa kiso tayo tate sala ngoke mochi neda lokanyila soko haka makoteka lo shiromota préparer émission kote ele to kaka ange konjike mochi e konjikengo kayo yala ka jembetelo ya mbo mbita kone ana wa tetela wane wa kengola wakachiro jawatale vomba mboyo to ke konjikene jembetelo yone hawohe lakaso dahasho mongoko hato takone odim osoho hello dimu osungu hohe ramputu lokondo honde ko dediko komi lo pakalangele donc uha kombelendo shola o anawa tetela take ngola tambolombe mais po mamaka lo shiromochi ko shombe wolo kongo da chika jembetelo mochi lakaso dakanga na kina koyo tomba kone dima opaka lokocho toche kene kakachi analingo akina wanawaka metondo Lusaka heyama watata yangi kana tayo ukuka meteko la mbita oda shati tayo ukuka lande assez français mbita kone atuuta kalango na on est volonté pouvoir njaka malo volonté donc vouloir c'est pouvoir Lusaka heyama le papa Marc koko nyambuka kene kamodo tota papa Marc ande loyi hasambote ngandi wa fonctionner d'abord il est visionnaire ka kanyinye là ngandi il est visionnaire ka kanyinye et des deux ngandi wenyu et ma structuré okolo union ngandi wa fonctionner akambo là makatombe lo kanyilo ne lo intervention wa kimwa tondo la kate dimite ana wa kenda to homa kangomo ko dikuma nyimbo dinoka. Ça c'est très important. Là mawakata tonje la mawakata sake kakadia sokengo kiele so Hélène la kate lo shilomochi dimite l'intervention kama saraka lo organisation à les amis enfin le groupe Hélène kakata yo sala shinjo la kacha discours du mochi dimite il y aura un avant Hélène et il y aura un après Hélène. Kedi et là wambote nyone hako ke monge tufe wo wanga none mais dimila kachikala au discours ka teketa tunga ko kone mbohala ko tengi ngoko kama tele intervention ami watondo konje na paka ana wa kenda bombe lo ne bu ngokene shopo mbaka paka shunja la tekingo to nya ya la demba to kilo chat demba voilà notamment mimi opelele oma l'Amérique voilà pour sa téléphone kondembelemi kondembitema tibu ngokata tekingo shotamena lambusa wala la andiko yaki so kambe tamena da paka ngokengu tokiche ayali vraiment oloyi wana watetela walo sankuru wane wasena lanja wa sankuru kele tende uhako na woka susala chunda ne kana tayo ko kasalengo komochi la kaso laso ko tala dingo dambo heta datondo kula adiko yangu konde nyuma hakatanyati la mila ha vote ngambu tusala hana bunyoso shotambo ya pakali yena shokolomba da wetu kuto conduise lo manda katunduke no dai dimoso mbewotu nyanya dikambo di makana kola woko nyunyo nyange wucho wangane enonyiwa ya meso lo kapwa de l'âge ko hanjoko ka tolo ko paranga one kima ahoso wetu ko kanyeta ko kadimula la shungaso to ko kanyi bo loto kanyita ko diminjewe wale asikaso akina tikoto dimitema dimoto asikaso ango wakakadimula no toketa olukanyila tondolo solo shana ahawe emeka yokamba shocheti ko lo kongo wake. Ça c'est très bien. La makawasha réponse vili wa rassurer ngaso donne tayunga shoche kame la kila na kodimba teti lambi itawo uchone wambishani la makami itawo kodimitate contact yako ku hakama la kie la soku shotate njewe a structurer oko hochimila ne donne
le condition chaud ou que le iche tayunga la président kako kama nyoso none wetu poza la kitao malade ko da président te ko la secrétaire général te ko la trésorière et wa poste choche te ko la vice yakiwo donc la secrétaire adjoint akinde la trésorière adjointe akinde mala soto lolo kanyina moko haka machone président hato ya landame la washwa mena che ndame kutu hendo sankuru che mbe yaketini kama chime heye ahula mochi la so le kololo paka sodande munga washwa ne jala hole che e washwa ne dan jala hole che pambaka oturu kande njala la to bomala hola kwa kinanga malotatelo dimina ka wa chaque terme kati wa vice président bon akina wakayo to chaque to kanyidone lourdeur la yunga loi attribution d'aka chumba ile also amati wakati clairement on va craindre 1+4 kashi ato da sala et maya comparaison la politique kakila so le gaji ato shimoji là à ce moment là non le kombombo ale mi vice président mais loi association ngano ko na créé so ne wango vomba ile ka wa administrateur ndaka vice président na nyaka OK chota ile wa administrateur là so diminomba kada chopo makanja alala un administrateur par territoire en considérant que président éco le terme à la casse de la Belgique on est éco un asexué territorial donc des bois territoire président kola dikodande chonja alala wa administrateur on est malalu befu on est malene là so takashile d'organiser ngaso danjala et la toaso ndula kalombe dati toyali hapaka pa matu ndo matu là so la milite pas territoire chamalo parité au sein voilà c'est quoi la territoire chamalo ndaka shonja la wa matu asato la pa ma asato wana wa yokipa hola ne kitayo yala dimena voilà Leila dikoda kiwo me wakabwa kina che watu nga kalustri comité keko wanewa sala sensibilisation wanewa sala nini communication conseil de sage kangu wanewa katatone nyumba yotolo wolaka nyumbele so da conseil d'administration nyumba yede katukanyiche ta utombaka paka nyunyambede kunyamboka wala jari sokosho chenjika ali kushonjoka wala li uja kunjo atone ekane kambutemba kekechedo ine undina kambuto kekeche kushocho ado chatu losaka hiyama le papa marke okoko wana ngesonja muka mimi opelele dudu longombe yakosha lusaka ndu tako chokola shwana wasi sankuru ndeto kanyito soki matukanyita ta nyanya wasoka mbuchindo satalane ati ndak loshilaka ndatende kumbia ka tengo kenayo lota dimba ndikanja intéressant mais c'était très bien de nous récupérer au même surtout ouais on est là qu'à récupérer comme on voit mbisha anangeso da sudavo mbiya hakona wasala lusaka hiya maleye unyoso teko tachalo comme luka kaima ya sauda so papa Marco Koko unyawe nyonso déjà est-ce que cotisation ya mbotate kana ya tatate est-ce que nyeko déjà la projet qui mochilo mensa kanga meri hanyoto dévoiler to et là peut-être nyeka tumbe nyeko déjà la projet lo mensa kana ngandi wela uyu hatu wachu. OK. Ayo kanga lo futo. Kanga kwa ya sula ananji sala totomuto. Évaluable. Mimbolo shinga paka $1. Évaluable. $1. Là moi tone toki moke loto falanga lokama la kuma hindi ya $1 lononi pour commencer. Ndaka wati hakimolo noni kimoko ngondo la ngondo kuesa la division wa yena mais minimum aya le lokama la kuma hindi la $1 lononi. OK. La dikoda lokama la kuma hiloso wate mbishifula be mbisha chiche mbiso hatongena ngena takayoka nyeto oneko wadilo mimbe aka mugaka tetelato waka himbi ko amambre chu kuwijawuja shiseko wijawaka mbutoto la so pouvoir hindi wayo kimaka kama hila kumane ayo le kukifula la so to sale ka wu ha kwa to kanyitale wijawija shiso vote kataka digamboda allègement pour charge familiale la so to nyuwa wadi omi kimo kanonele reso ne wanji wa ménage ndi kimo lo kamala kuma hinde ko conjoint de kimo akuma samalo la so ko le couple qui voir hinde ko atitela pour voir hinde wamba adere à ce moment là voyo kimo kamala kuminane ah c'est très bien la dikoda keso te ko lo nomba do auto chere le lui
asali wa sensibilisation asali wa projet ya recherche ya wa fo lema mu wa mbokone organisme onelene ko kaka kimanyelo dikambone et surtout sur base la projet ke mochi kombo chokombo muna hateketa ndi menya kachiwa kisu menya tukanyita kisu ko kana shombe aka kundola yangango mochi maleko data kuchanyeka lo shete wa kisu et appelle wi ko la se ndole anange so kina che leni ye che uyadi ko kungu yadi rekelo kina kunda kawambu kone limiko akambijalo nya lodi holiso shenjisho tambo shiraka ndi hola konte kajaso dikuta yema lo shenjisho kawa lo kenekena na la projet ben umalota le takatoko shawa wa direction tondo takatoko shawa direction on est qu'est-ce qui est prioritaire lolo kanila mi dimila makama chaka wa intervention wa tondo qui est vraiment à chaud lolo kanila mi akone ndaka shoko kaminda akambuwina na lamboka me mboka haya kambisho tadimbola nde teko mena one wa mitukambetaka akalombetaka mitutumbetaka me voko tachu ndaka wambuto ko mala meloshi ko hati hobu ebe osan itiwe haye yambo mbo chimbe polo la ko contourner lomo chale to ko makala koko kiti hati lo sino est-ce que tadimbo weko ale to ko mala koko ekopa là on va tenir nembo okoto kanyita kama shaka à cette époque là on est enda ka shoa to wato matongo na kayangango mochi shoko kaka lo shilo mochi ko menda kanga lo shilo mochi la kasi ko ne tout jikila là lo shilo ne ndaki konjelo ka so to permettre ka c'est vrai que equation là mais ndaka tambo konji ko ne shoko kamija kanga tila lo lechi kene ayonge ko lo bakia mandala ko nyuko mone tambo ya njosokolo mi surtout ngo makama le kendo ndo mbishale exemple wa kimi dikamboda lolo kanyina kimi te da di hole dingo ko kaka kimanye 40% minimum ya c'est ça en cours dande mbia kanjo tone anyambo to jalengo la ça c'est le auto profiter mais en tout cas au moins l'otami fonya kada au moins 40%. Atuna la ngolo tadimbo yete au tadimbo wele l'intérêt économique et fula da relier sa kuruko tondo. OK. Voilà la kashaka enyelo king, la kasha secteur ka habitat, la kasha secteur ka one njala ke ko la kaso, santé ke ko kolo menda ka to wikonde dimena, santé bien kanja améliorer to de soi. Mais c'était to kanita tatelo. La kayote ke takalona ngeso mochile ya mitende mendana kala kambwa wa projet Vladimir je peux ne pas craindre là c'était le comblande papa Norbert Yambaya. La cha kumanyi moyo. Elo ndela kambwa projet ndobe ya kala kaso di menefula. Ndela wakayombisha katoka ni tomo chati tone to shanyo to so te ko amena mo wakunyi data te para to yanga dango de kema wo twefula. Ndaka mbitati la kitita dango ni mochide kema wichifula wakalasa yambu hanju pitadi yambu hanju ndaka nyayo kuka tokenda chuwa njekesho hatu ya la lokani ngosola rangi kole voilà laso mbesolo sanganya yema il est vrai que tamboto sanganya kuka na ngana da shutana ngoka tondo kakokaso tone kene kamuto keme tondo toyange falanga tambo sala étude wa marché eko coûter autant voilà le chenji a sota mo meko Congo le chenji a sota la ngane mais akatomba kene da chokocha taka lancer on est kanga moto me le ngondo ka d'Ivoire le 12 to là c'est année 2000 onge 2020 aya loko ononyiwa tondo exercice wa tondo kanga ma yandelo faire da cho booster qu'est-ce ka kiso c'est que cotisation 3 mois ya de helonye atuyala ko $30 to je pas kani wo to go ani wo tondo c'est très bien et c'est comme ça kakatate ndolo yeli hato fula shonja mane ndo ne ta yindu to la yo melo wa 2021 to mambo gagner ka trophée ça c'est très bien j'étais son nom à l'acteur congolais ndama ayuka osoka ka to gagner le procès le nini le compétition qu'est-ce le sakali ya sakali anangeso do nyekumbuka diaspora Sankourwa je pense du Sankour diaspora du Sankour ndo dimi dudu longo ndo welela ne la Kinshasa ndo nelele lo ba Congo ndo nelele la Bandundu we umwe malo Sankour parce que le wele wa mbo momo Sankour ko cha yango mochi le kelo mochi we ko membre automatique et direct kale we ko la kisangani to yambula ke bambola wana de meko paka lo Congo la ne bu ndo we e ko lo Gabon we bu lo kula ke la lo Sankour we ko membre ngandi wasalima na ko to ati mboto lo
l'organisation ani adeta lo komero be na mo na nga chatenya elo dambongalo l'organisation akiso statut yakiso école définissait qualité ya membre là so autant le statut ay autant na qualité ni ya humbo to coach dans des monga membre maka monga ressortissant wa encore le membre effectif dans la règle de cotisation et exprimer demande d'aller devenir membre kanini kene o malotate lo takame siège social ka association qui la Belgique et la Liège no jachimi takacha possibilité a takacha takate da comme association internationale ndeko kanja la siège et exploitation partout dans le monde voilà donc anga siège social ko kanja déplacer partout dans le monde le demande d'assemblée nationale assemblée générale l'assemblée générale on boutonner non atu la ngala Belgique to sekole là les États-Unis aller siège social et chome manaleko là so okokakie teko la section Afrique déjà ka kalombe donné bon nyoto to sale ka anga groupe ka DDS Afrique que le total sensibiliser da chonja ala la toto loko la melelengo nyiko DDS iko la groupe que montika qui changer ce qui okoka les occidentaux tout tengas là so maloko DDS Afrique to amunga en place teko nanga minda o hakona wa désigner wa administrateur wa l'école comme minda hakona ndo fonctionner Lusaka voilà Lusaka ta lo komero ka émission wa kiso papa Marco kona hakombodi dimbola ne ndo amuchika lo second relation wa kinyu la association kinawela ne lo wa malo sankuru ifule ne relation ngande wiwo no da hende ngande wenyu la relation la ba ande nyuko cha dango so che pouvoir kalo sankuru autorité provinciale va pouvoir donc wanja so lo sankuru ngande les relations oui ko di mena contact ya mbota déjà comme vo bulengu kala ne kiwo la momo ya la ne la mbota te yima talena na la kambe mais la mbota te mena na la mochi ndolo yi lo ila kilo lo sanganyela ki wa ONG wa ONG la association wa si sankuru we batanema la nendo waka batanema holiche walanja wanakala nge mongolo sanganyela so wakongi dimame la kileko la so show association so takatone nous ne sommes pas venus en concurrence dans le statut associé stipulé clairement ranjo semane bu show hate ndo concurrence mais toye show ko kamonga partenaire l'association sœur voyez là wa objectif wa kiso chombe akambo sakana ekonjelo ka kiso kone bon ndaka tambo sono ne to ke école la lubefu mais association mo be akatane ma sur place à lubefu eh ben ça to keleko ça c'est très bien chombe akanomba les autorités provinciales donne bon ndaka projet que ne ke konyo compliqué oko haka mo ke abo ya mo ti donne ay projet mo ti pa kana assemblée kambusha mais asbele ndembi akasala dikambo halo nungo hala to yangani ni lonini sufika autorité locale mbo autorisone lambo autorisation de bâtir là di holene ndeko kambikishe yakinde mais alors à ce moment là c'est kaso assez politique vont kaka kambala so no facilité koto facilité vombi aka même bitone mbo fo nyeche shotambo désigner association ne tambo tambo financement vo akambe wa concrétiser wa réaliser ngoken donc c'était pour collaboration pour makamonga vraiment parfaite le sens yaha ndo chanye mais ya do kaniro ndo mongo toto on me danga tayo lo chanye la division hatolaka ucha ça c'est très bien le saga hiyama papa tapolongola taka longodi pa Marco lo diaspora di Sankuru nunyamboyela ndebe bakamba chundaso mimi opelele la nanga su chwane suki lande message chale ananywa na ko ila lanja talo comme émission message ele tatokaola ke e Congo tatokaola ke Congo chopo mbakacho charatundu il est vrai que okonda kodo toka hasambe kanda la me takaya tate tayo ko emuse mais muse na to décourager ki chopo mbaka mbeto ko chochala tundu chopo mbaka mongoko enyelo katenya okalonga nyie ne détourne jamais son regard ndehende le gauche ndehende le droite mais wa choix ndembata kadimo à 360 degrés dans des minda kenekita o maloko tonge focaliser tonge concentrer l'auto kanito ne to chasso ditaka takanda kamboche wale mamu watoto décourager que le katenya la show comment le komi lo kalo kendola kiso keso kelo ko kene
ikawa ana ngeso Doudou Longomba nyosha moya huleche wenyu Osaka Nyamboyela papa Marc Okoko. Je pense à Lukina la Wolanga télé numéro ya kisoyi ko l'écran wa télé ta kulungula ana ngeso lo diaspora ali alo sankuru paka nyumbo yange wa caméra la wa micro papa Marc Okoko ko témoin ambena da alo sankuru mérité ka nyumbo japo ada shoka mbalu tumudi mena do choix ombela aya Lukina Osaka Baraka mana wa tetela cheka. Silite paka shonja la doyo.